Local. Langbong pu bo. Langbong. Koison ma lapulo entry ticket ador ko-an lo pu. Google Map langponvoi penta adim kapale joike ma lapen network ta do ma. Ru phak um to. Langme-o bo ko lake. Joto, joto. Ase do, ase do. Phalum. Phalum. Karbi a-dress ang selo yo. Jambili thong yo. Chong ano. So, hello family, angton hanta arning sam keme kardom deho lapen labang kedamtang episode lo, non episode hini abang thekpon longpo. Don atum non abang kedam bo pulo lapen umri pon lang he. Welcome to my guys. Okay guys, jo. Kikim kerak hadi, langme tan tan thek tan tan de. Labang ni hansi video semar puna toi ni hansi video semar thekthe puna tin mo lage hadi. Toite guys. Ne ta video temar thek guys. Nangle nangji sining pen ta chiklo longso vai damji ne. Ne hem asore thek-o pulo guys yo. So, don atum non abang hedi, lahai jo ta explore laplo lapen hedi, nangke-explore pen koson ma, adim abang ke, pulotangte hedi, ekdom domepik lapen hedi, tomon vangpik. Okay, bye bye, Hemphu Resort. Kedam bo pulo yo. Jirpo atum vanglo pulotangte yo. Domepik an, domepik an, tomon vangpik ko jar he. So, don atum te, non abang ke last a-vlogs lo yo, amatsi non next a-vlogs abang ke lapu Ingti sangho nai pu he, hala elong adim, langme-o dolang pulo si explore pon un, pulotangte hala abang next a-vlogs lo vangpo di. Yes. Pen hedi akimi, akimi adim nangpaklang pon thekji aphan hedi, nangbor-i pi ponpo angton aphanta, lapen subscribe ko angton ta, non kedampo dak ta jui onglo, non 3 o'clock lo yo. A-time vanglo pulotangte. Aro guys, ne ke non samang chulang ada. Domepik di. Domepik, aro ju adim dolang, ama di. Dolang, amatsi non abang apor ta kom heklo lapen hadak elong ta damlang pu mati. Silo. So, bye bye. Khatarnak ta. Arni si malom ba nang, to hanang thala mati second Hamren pu. Second Hamren lilo guys, pini ke Hamren amatsi kevanglo pini ke. Anta pa-an jo, iduk kedo he guys. Nangtum ala, nanglitum aphan hedi. Pa-an nangchepadukpik. Jongsi nangtum subscribe lapen like pitikang ke pute netum hedi chepaduk kali avedet guys. Lasi like pen subscribe abang ke te ne rina de guys. Ang adim kopi me ke. Museum. Hamren a museum adim hedi, nangkahumri yo. Lahelo yo, museum lo pulotangte. Lahai kali de, muthe amen si nangpaklang chot guys yo. Arlo an lo dampo pulo. To. Choro parpik anlo. Nanglitum vanglonglo ma, vanglonglo ma. Langme-o di. Oh, kagorom he, kagorom. Lahelo yo. Museum pu ke lason yo, don atum. Hoi. Chinine. Bang, hala, hemepo along pu ke, hemepo a-film along pu ke chocolate. Chocolate. Longtok. Longtok ta do. Buru. Dak ladak arlo kedo-an ahormu hedi, nangpaklang-etpo. Local. Langbong, Langbong. Pen ode, Karbi Langbong. Pen yo, don atum. Ru phak um to, yo, don atum. Lai pila pu ke ho, Karbi. Ha? Chinine. Pulo ma puji. Sono kopinine ke-ut phan. Amen toktedet guys nang. Amen toktedet, ma nangthan thekthedet yo lake. Bo. Langme-o bo ko lake. Jotor, jotor. Jotor di, yo guys, langmepik an. Cheng di lake. Kata cheng yo guys. Cheng. Yo. Ase do, ase do. Lake. Lake. Khalum. Ha? Abang oh. Siva. Sivaling. Sivalinga. Labang? Lake. Dam. Dimasa tribe. Dimasa atum acheng lo. Oh, lason lo bo. Please don't touch. Please don't touch. Oh, lapu abang ke Karbi a-dress angse lo yo. Langmepikpik ah. Non si first time lang dei, Hamren museum along vanglong eh. Hemthengsong. Dei, Hemthengsong lo bo la. Jambili thong yo. Langmepik ah. Abang to. Tuma, pini chom ano. Lake dei. Labang netum acheng, Karbi atum acheng lo guys lake. Jo. Lake dak kechip-i pulo. Ui hoton. Lake chuba. Chuba. Dah, chalo. Yo, daksi main ahormu daksi dolang yo. Yo. Oh, Kumdengdong. Kumdengdong lo ma la? Oh. Kumdengdong. Lake Kumdengdong lo tho yo, don atum. Angsong anta dolang yo, don atum. Yo. Angsong anta. Saro. Choro parpik an dei. Anke nangli men ke? Chethan ni, ha? Satra Singh Teron. Satra Teron. Satra Singh. Satra Singh. Satra Singh. Okay, don atum, nangbar-et lo yo, non abang ke hadak pen he museum along pen lapen yo view lang-ik tha. Langmepik ah, ne a ladak adim along kedam ateng yo. Oh, wow. Langmepik an. Lapen, wow, dak ta lo. Lapen Linchika arut pensi dam-ik yo. Non abang lo pulo tangte netum abang ke. Seta lapu pen abang a-view langme-o seta hedi, aduk abang dopik guys. Lasi vang pulo tangte hedi aduk ingnim un atum si vang nai Linchika ke. Lasi aduk ingnim un pulote vang tame nanglitum ta thangthe. Seta view abang hedi langmepik, non ali nai semar lok lo jo, lahai ke Harlong hedi. Harlong apanghang lahai lok lo. Lapen jo Harlong thulok ke koi cholo non ali mepik an pu non ephrang hedi. Lasi laso ali aphan inghong-ik kok lo ne, Hamren kedamtang apar ke best pik po. Yo view he langmepik an, Linchika road lo la. Okay, don atum, non abang ke limu alang jun-ik pu lapen jo pu hem sor do jun-et, kejun lo, jun-et lo li, non si kejun lang dei ho. Lapen ne abang lo pulo tangte jun-et lo. Pi apotsi jun ma pulo tangte Hamren kedampo. Phung bongso klingklang ong masi dei, limu alang jun lo. Ante non abang ke laso question le ingpur nang dei ho. Ate lang lo na, question ma lapulo entry ticket ador ko-an lo pu, entry ticket lo pulo tangte sika kevet lapen ili Arleng atum aphan ta sa kep lo, anke hem konglong hedi ajat ahem, hem konglong seta sika kep hadak poisa ke-en lo pulo tangte hedi. Lapen next dothulang, Google Map langponvoi pen ta adim pale joike ma lapen network ta do ma pu alangli nangkarjudun, chok la na Google Map hedi langponvoi pen ta aram si leng un hadak an. Ke, ha? Reels ati mar. Reels ati mar un lo. Lapen network ta do hadak hedi, three stick bak do, full kali he seta, three stick an ke do, thangthe, lasi damji mate humri dam pulo tangte hedi joi-o la Google Map along pen lang-o, dam-o. Lalo adim abang lo pulo tangte hedi langmepik an lapen domepik, angsong si mati ingtuipik, dak Hamren ke hedi chet chet va ho nai theklong la, drone shot ateng lo. Nai theklong hadak pen pulo tangte. Tomon kevang domepik, domepik an. Lapen adim ta kimi la, explore abang avepin lang dak. To, ante pini video abang la-an vetlo. Mo next vlog along le ko chetongthu pame nang. Bye bye. Love you.